si benaken kebaktinta enda. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me maka anak si ipupusndu e pagi badia, janah igelari Anak Dibata." Lukas 1 ayat 35. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 118 ayat 1 ras sipeduaken ibabai organis ras song leaderta. Enggo banci kam kundul. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia. Dibata Bapanta si mulia enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngaku aku, Tuhan, megati lenga kusikapken pusuh ukurku, jadi ingan KesahNdu si Badia ngkuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa maka enggo ibereNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku. Seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben, lepak aku i bas encibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole nggejapken kelepakenta, i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng si ujungi, siakuken dage salah lepakta man Dibata arah ende-endenta nomor 440, ibabai organis ras song leaderta. Kata pergegeh i bas Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta guna mpegegehi kita i bas geluh enda. Nina, "Kubereken kesahKu man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin kap." Sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 269 ayat si pemena saja. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Galati 5 ayat 16 seh kari ku ayat 26. Galati 5 ayat 16 seh 26, enda kari siogeken alu responsoria. Kami kari ayat genep, kam kari perpulungen ayat ganjil. Galati 5 ayat 16 seh 26 si benaken. Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenku, maka ola iikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela. Nembah man berhala, ras erbahan ilmu sihir, simusuhen, rubati, mecimberu, perampus dingen kepentingenna saja ngenca iukurina, erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak. Sician-cianen, mabuk, pesta minem-minem seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai, maka kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagi enda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me lit kekelengen, lit keriahen dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia. Meteruk ukurna dingen ngasup engkuasai diri. Kerna si enda la lit isingetken pe i bas Undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Yesus, perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna, bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah sitokoh-tokohen, ntah pe sician-cianen. Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, nusurlah kuasa Kesah Si Badia i bas ruangen enda, i bas kerina perpulungenNdu, i bas kerina rumah kami, i bas kerina ingan. Bereken api Tuhan lit i bas kami kerinana. Bereken bahasa si mbaru man kami, guna iangka kami kai sura-sura Tuhan. Bereken pimpinenNdu man kami, gelah kerina bangsa doni enda ngidah Kam Tuhan Dibata, si erkuasa, si njadiken langit ras doni. Ngerana Kam, o Tuhan, i jenda kami enggo sikap i bas megiken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Senina ras turang, mari ras kita ngoge Kata Dibata si nibuat i bas kitab Jesaya. Jesaya 63, Jesaya 63, menaken i bas ayat 11, seh kari ku bas ayat 14. Jesaya 63, menaken i bas ayat 11 seh ku bas ayat 14, mari siogeken alu responsoria. I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas. Kempak Musa suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelini pemimpin-pemimpin bangsana? I bas lau lawit nari, i ja kin Tuhan si mereken KesahNa si Badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit, jenari itaruhkenNa bangsaNa arah lau si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanna paguh endesken kuda i mbalmbal, janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu, si igera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsaNa. Itegu-teguNa bangsaNa, erkiteken si e ermulia gelarNa. Seh i jenda i bas pengogenta, i bas wari enda e me peringeten kerna nusurna Kesah Si Badia. Igelari e me wari Pentakosta. Erti Pentakosta enda e me wari si pe-50-ken kenca Tuhan Yesus keke i bas si mate nari. E maka senina ras turang, lit dua dasar pemikiren kerna Pentakosta enda. Si dua dasar enda e me pandangen Alkitab i bas padan si ndekah. Maka pandangen Alkitab i bas padan si ndekah banci sinen i bas Imamat 23 ayat 15 seh ku bas ayat 22. Maka Pentakosta i je e me sada perayaan si penting, sada perayaan si mbelin, sada perayaan sukacita, erkiteken selama 7 minggu perayaan rani gandum. Maka selama 50 wari enda, i je me ibahan ibadah, i je me ibahan ucapen syukur, maba persembahen-persembahen ku bas Rumah Pertoton. Mereken persembahen ndai man imam, mereken persembahen ndai sebagai syukur, ucapen syukur man Tuhan Dibata. Erkiteken kai? Nggejapken. I bas kegeluhen, i bas kerina kiniliten, i bas kerina perbahanen, baik termasuk i je iklim, tanah, e kerina pengaturken Tuhan Dibata. Erkiteken si e senina ras turang, Pentakosta enda irayaken secara meriah, irayaken secara luar biasa. Lit si maba cimpa, lit si maba gandum, lit si maba minak zaitun, lit si maba asuh-asuhen, e me jadi persembahen. E maka senina ras turang, rasa syukur enda, rasa syukur dipebaharui erkiteken Pentakosta. Dipebaharui erkiteken kai? Nggejapken lias ate Dibata. E maka pandangan si peduaken i bas padan si mbaru. Maka Pentakosta enda iperingeti e me nusurna Kesah Si Badia. Kenca kekeken Yesus Kristus, maka i bas wari si pe-50-ken, i je me nusur Kesah Si Badia. Kai dage makna Pentakosta enda man banta? Engkai maka setiap saat siperingeti? Apakah Pentakosta enda siidah mulihi kerna kuasa Dibata? Pasti. Erkiteken kebenaran Tuhan terjadi. E maka makna Pentakosta enda senina ras turang, siinget i je janji Dibata i bas Yohanes 14 ayat 1 seh ayat 10 adi sirenungken i je. La kam kutadingken melumang, tapi reh denga pagi aku. Ya. I bas reh denga pagi aku ijanjiken Tuhan Yesus i je penampat, e me Kesah Si Badia, si ngajari kam i bas kerinana. Kata si ngajari itu adalah bimbingan. I bas kegeluhenta enda kita nginget janji Dibata arah Pentakosta. Maka Dibata e, maka Kesah Si Badia e adalah pembimbing, penuntun. E me sebagai pengarah i bas kita. Makna si peduaken i bas Pentakosta enda e mekapken. Pentakosta e me si peringeti nusurna Kesah Si Badia man gereja, man doni enda, maka i bas nusur Kesah Si Badia terjadi geluh si mbaru. E maka adi ninta aku kalak Kristen, aku enda anak-anak Dibata, tapi la lit kegeluhen si mbaru i bas kita, kita la idemi Kesah. Kita lenga atan jadi anak Dibata. Kesah Si Badia ndai e me api Tuhan, api kiniteken e gara i bas kita. Makna api enda ndai mereken semangat. Api Kesah Tuhan e me Kesah Si Badia, si erbahansa terang, si erbahansa berkuasa. Pentakosta enda teridah arah angin, maka erdeso, ertina maka kuasa Dibata i japa pe la terbatas. Kuasa Dibata i japa pe lit. Kesah Si Badia ndai nusur memahami berbagai-bagai bahasa. Ertina, walau berkumpul beberapa bangsa, kai si erbahansa siangkani bas bahasa? Bahasa roh. Bahasa roh ndai maka kita memahami kata Dibata, memahami pesan Tuhan. Bahasa Dibata enda ndai ma terjadi i bas kita. Enggo kita berbahasa baru kerina. Berbahasa baru kai nina kitab Galatia. Enggo sitadingken si melket, enggo sitadingken si la payo, tapi bahasa perkataan-perkataan kita menjadi perkataan yang baru, perkataan si rehna i bas Tuhan nari. Labo maka mesti kita berbahasa roh, bla, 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 bla. Orang-orang tertentu ngenca ibereken Tuhan. Tapi bahasa baru, bahasa roh ndai si teridah, si terangka i bas kita. Kita sudah punya bahasa baru, bahasa Tuhan. Teridah i bas kehamatenta, teridah i bas sopan santunta, teridah i bas hikmatta berkata-kata. E maka senina ras turang, makna Pentakosta enda si peteluken e me suatu anugerah. Bahwa Pentakosta enda ndai e me penolong, penampat, lanai me kita seri ras doni enda. I bas si jadi penampat man banta ndai erkiteken Tuhan, kita enggo tersampat. Senina ras turang, ntah uga gia beratna pergumulenta i bas saat enda. Ntah uga gia belinna masalah-masalahta, tapi ingetlah Pentakosta enda, Roh Allah itu adalah Roh penolong. Si peempatken, Pentakosta enda adalah penyemangat. Penyemangat i bas ndalanken amanat agung, e me terjadi i bas gereja Tuhan, e me jadi semangatta. Kuakap masa pandemi enda, ya, masa pandemi COVID-19 enda. Adi ikataken kote, pasti kita kote kerina. Tapi kai si jadi semangat nandangi gereja, nandangi kita kerinana? La menghambat dahin pelayanan ras ibadahta. I japa pe banci kita beribadah, e kap sada semangat. Adi lanai lit Pentakosta enda i bas kita, lanai lit penyemangat enda i bas kita, perlu ipegara mulihi. E maka gereja enda, anem pe masa pandemi kita tetap melakukan ibadah-ibadahta. Adi sinin mulihi ku bas kitab Jesaya 63 ayat 11 seh 14 ndai. Keadaan bangsa Israel kenca mulih i bas pembuangen i Babel. Kenca seh bangsa enda i Jerusalem, tempa-tempa iakapna, ia pe jadi petandang i bas kutana. Mengalami krisis iman, erkiteken kai? Kota runtuh, tempat ibadah lanai lit. E maka hancur ekonomi, hancur politik dan sosial. Harus dibangun dari awal. E maka perasaan si meriso, perasaan tidak berharga, mengalami kekacauan ndai. Khotbah Jesaya mengingatkan. Kai si ikataken Jesaya ndai? Ingatlah peristiwa si lewat. Ingatlah waktu si lewat, peristiwa kiniteken, uga Dibata menyelamatken bangsana i bas perbudaken i Mesir. Merefleksi, mengingat kembali kebaikan-kebaikan Tuhan. Kuakap adina kita pe dahndu berefleksi kembali. Si inget kebaiken-kebaiken Tuhan. Ula si inget i bas waktu si genduari, tapi si inget i bas waktu si enggo lewat. Tuhan engkelengi kita, engkelengi taneh Karo enda. Ia pernah mereken masa kejayaan man banta. Jaya Rimo. Kerina kita jadi kalak bayak. Jaya masa cengkeh. Kerina kita jadi kalak bayak. Jaya vanili. Kerina kita jadi kalak bayak. Ula i bas waktu si sulit ngenca si inget. Tapi uga Dibata ngidah ras negu-negu kita. Bagem Jesaya mengkhotbahken, ingetlah sanga nininta i bas perbudaken. Uga Dibata menyelamatken kita ngelewati lawit si la terpikirken pada waktu si e, tapi kuasa Dibata, kedahsyaten Dibata terjadi. Laut pe terbelah dua. Itegu Tuhan kita banci erdalan. Tapi musuh-musuh maka gedap i bas laut ndai. Uga Jesaya mereken sada persinget man bangsa enda, membangkitken semangat kiniteken, la berputus asa, tapi baiklah membangun dari nol, berdasar daripada iman. Ngingetken perbahanen Dibata i bas paksa si lewat, membangkitkan semangat yang baru i bas waktu si genduari. E maka senina ras turang, kai perbahanen Dibata? Adi i bas kitab Jesaya isingetkenna, perbahanen Dibata itegu-tegu Tuhan Dibata bangsana. Kata itegu-tegu enda berarti si tegu kalak e tidak mampu. Ma jadi pengalamannya, adi bagi kita pernanden, adi anakta mulai erdalan, mulai belajar erdalan, si tegu ia. Ketika anakta ndai ndabuh, la seh ku taneh. Erkiteken kai? Kekuatannya ada pada kita. Kata itegu enda ndai adi lit kalak lemah si tegu bage, ia menjadi kuat. Bagem nina Tuhan, bagem i bas khotbah Jesaya enda mengingatkan, Tuhan Dibata negu-negu kita. I bas kekoten, i bas kelemahen ndai Tuhan negu-negu kita. Bage pe i bas Dibata negu-negu, perdalanen jadi paguh, desken kuda imbalmbal. Kuakap adina kuda imbalmbal, kata mbalmbal enda, ya, e sulit i bas erdalan. Mungkin binatang si deban banci ndabuh, banci jongkang. Tapi biasana adi kuda i bas dalan si sulit pe la ndabuh. E ningetkensa kemenangan. Kalak si erdalan bas Tuhan, kalak si mereken kegeluhenna itegu Dibata, aman, selamat. Tapi megati si jadi persoalen dahndu, la kap si bere kegeluhenta enda itegu Tuhan. Mari kutegu kam, nina Tuhan, aku arenda ninta. E maka ndabuh. Kenca ndabuh e, "O Tuhan, tegu aku," ninta, tapi ma enggo sialami kinisuin mintar. E maka mulai saat enda, hari Pentakosta enda, berekenlah kegeluhenta itegu-tegu Tuhan. Desken rarasen lembu, igera ku baluren si mehumur, kepeken la terjeng itegu Tuhan ndai, ibere Tuhan masa yang baik. Igera ku bas rarasen, igera ku bas baluren, baluren e baluren si mehumur, ertina maka Dibata pe i je ertanggung jawab ku bas pangan, ku bas inemen. Dibata ertanggung jawab ku bas kebutuhenta, ku bas kerina masa depanta. E maka rugi kal situhuna adi la sibereken dirinta ikut i bas rarasen Dibata. Sebab Dibata negu-negu mengarahkan ku bas baluren si mehumur, e me ku bas tempat, ku bas masa yang baik, ku bas waktu yang baik. Bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsaNa. Ertina pengadi-ngadin enda adalah hidup bersama Allah, hidup bersama kedamaian Allah. Tema enda ningetkensa mulihi, itegu-tegu Tuhan bangsaNa, e me si jadi kekuatenta i bas wari enda. Berekenlah tanta, berekenlah tendinta, itegu-tegu Tuhan, gelah terjadi kedamen, terjadi kenyamanen. E maka kami pe i bas runggun gereja ngataken bujur man banta kerina, si enggo berdoa selama 10 wari enda. Yakin kami kam la lupa notoken kerna keadaan situasinta. Notoken kerina hamba-hamba Tuhan, notoken perpulungen. Yakin kita dengan doa-doanta enda kerina bagi pertoton kalak Niniwe. Ketutusen kalak Niniwe ertoto, malahan erpuasa untuk menyelamatken bangsa. Malahan asuh-asuhenna pe kerina selamat. Artinya, Tuhan bekerja i bas kerina pertotonta. E maka tetap bersemangat, selamat i bas kita enggo ndungi pekan doa. Mungkin kerna lakon persadan si badia, silakoken kari kenca ibadahta ibuka secara resmi. Jadi labo mengurangi makna, tapi ingatlah, tendinta, kegeluhenta enggo itegu-tegu Tuhan. Dame, tenang, kita i bas pimpinen Dibata. Amin. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur Tuhan. Kam si negu-negu kami, iendesken kami tendi kami man bandu. Kegeluhen kami, Tuhan si mengarahken kami ku bas baluren si mehumur, ku bas masa depan si baik, ku bas kiniulin-kiniulinndu. Tuhan, dengkehken kami, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari ras kita tedis kerina. Ras-ras kita i bas ngakuken kinitekenta man Tuhan Dibata ninta alur sada sora. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wari engkeke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jena reh me ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Enggo banci kam kundul. Ersikap kita ngendesken persembahenta man Tuhan. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelini. Tupung sisehken persembahenta ras kita rende 420. Mari ras kita ertoto syafaat. Ibereken kesempaten man banta ertoto sekalak-sekalak. O Tuhan Dibata, pasu-pasu kerina gerejaNdu. Ngasup tetap jadi saksi Tuhan, bage pe pasu-pasu kerina perpulungenNdu. Ermalem ate. Terlebih-lebih kami pe ersikap memasuki new normal life. Tuhan Yesus, bereken kekuaten man kami, i bas kami beradaptasi ku bas situasi si mbaru. Banci kami beraktivitas. Tuhanlah si mereken kesehaten, mpedauh sakit penyakit. Bage pe Tuhanlah mpedauh i bas COVID-19 enda, i bas kerina bangsa-bangsa, gelah banci pe kerina kami ngejapken dame, ngejapken kemulianNdu. Bage pe bereken kebijaksanaan man pemerintahen kami, guna ngaturken situasi keadaan kami. Ia pe tetap bijaksana, si mendatangken kebaiken nandangi kerina masyarakat. Pasu-pasu pe kerina pendeta, kerina pertua diaken, kerina pelayan-pelayan Tuhan, ngasup tetap i bas ngelai kataNdu, bersaksi untuk kemuliaan bagi Tuhan. Bage pe itotoken kami kekelengen kami Nande Kelsia. Si paksa enda pe kekelengen kami Mama Kelsi i bas PJJ Maranatha, lit i bas sakit opname. Tuhan, Kam si menjamah ia, mengangkatken sakit penyakit. Kekelengen kami enda pe sehat. Pasu-pasu pe perbulangen anak-anak, keluarga kerina, lit i bas dame Tuhan. Totoken kami kekelengen kami Bapa Kenjo. Ia pe i bas sakit i bas paksa genduari enda. Berekenlah ia sehat. Bereken pe kejuah-juahen man bana. Mekuah atendu, Kamlah si mereken kesembuhen man bana. O Tuhan, kekelengen kami Pertua Emeritus Bapa Teti Depari i bas Runggun Seberaya. Kam si menjamah ia, menyembuhken ia, mengangkatken sakit penyakit. Bage pe ntah kerina teman-teman kami, lit ka perbeben, lit ka sakit. Kamlah si mereken kesembuhen man bana. O Tuhan, bereken pe semangat Tuhan man kami. Kesah Si Badia Tuhan gara i bas kami. Kesah Si Badia Tuhan erbahansa kami pe bangkit i bas kerina pelayanan situasi, bangkit i bas kehidupen pelayanan pekerjaan, baik i bas ekonomi kami. Tuhan, endesken kami pertoton enda i bas gelar Yesus Kristus. Amin. Mari ras kita tedis kerina. Sisehken perpadanenta man Tuhan. Enggo isehken Tuhan padanNa, mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ringan i bas kegeluhenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap nginget Kam si ngiani diringku arah KesahNdu si Badia. Kam me penampatku si mpengasup aku ngalaken kerina perbeben geluhku. Si pepaguhi perpadanenta ras kita rende 245. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami bas si jahat nari. Sebab Kam kap si marai kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Aloken pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Ia, mejuah-juah man banta kerina. Kami BPMR ngataken selamat wari Minggu man banta kerina, bage pe selamat beribadah di rumahta masing-masing. Tetaplah kita ermeriah ukur i bas ngelakoken ibadah-ibadah bas rumahta, janah mari tetap ersada kita i bas pertoton. Pengarapen kami, adi lit doa ntah pe toto si atendu si ban jadi doa sapatta, enda pe banci iberekenndu man pertua diaken, gelah pertua diaken sehkensa man kami. Bujur ras mejuah-juah, sehat-sehat kita kerina. Bujur.